Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kita akan melanjutkan lab parser different data type with Python. Di sini ada objektifnya, yaitu part 1 seperti lab-lab biasanya, yaitu menjalankan device VM. Lalu part 2 kita akan parse XML in the Python. Lalu part 3 parse JSON in the Python. Lalu part 4 parser YAML in Python. Background atau skenario, parsing means analyzing a message, breaking it into its component part, and understanding the purpose of the earth part in the context. When much are are transition between their level stream of character. Large characters are effective string that message need to be parsed into symmetrical equate data structure containing data of recognition type. Before the data can be interpreted as upon, in this lab you will use Python to parse as data format from XML, JSON, and YAML. Well, work talk code example and talk about how each parser works. Required resource-nya seperti biasa, one PC with operation system of your choice, VirtualBox or VMware, device virtual machine. Part 1 kita akan menjalankan device VM. Ini sudah saya jalankan. Kita split layar biar memudahkan. Part 2 kita akan parse XML in the Python. Because of a flexible provided by XML markup language, XML is can be tricky to parse. XML all text start data file do not map unambiguous to default data type in the Python or other popular language in additional. It is not always obvious how attribute value should be represented in the data. Their issue can be set straight by Cisco developer working in the some context. You will parse the file in the Python get access to information it contains. Sini ada file XML-nya, kita akan menggunakannya menjalankan menggunakan Python membuatnya. Pertama kita akan membuat script to parse XML data. Yang pertama kita akan buka parsingl.py. Kita akan menemukannya di labs devnet source parsing directory. Kita akan masuk sini menggunakan cd. Oke, kita ls untuk melihat isi dalamnya filenya. If you don't experiment with user regulation in Linux, Python, or other object-oriented programming language, search the internet for tutorial. Kita akan membuka file versi xml.py. Ini filenya. XML ini. Kita akan masuk sini menggunakan JSON. Menggunakan nano. Nano untuk mengakses filenya. Parsingl.py di sini. Kita hapus dulu. Ini percobaan saya sebelumnya. Kita hapus dulu. Ctrl K. Kita hapus semua kosong. Baru kita masukkan. Yang pertama kita akan mengimport XML-nya, lalu import array-nya. Lalu selanjutnya kita akan menggunakan parse function from et elemental tree to parse the my file XML file and assign into variable XML, then get the root element with the get root function and assign into a variable root. Enter, kita masukkan XML dan rootnya. Nah, lalu selanjutnya now the top level of the tree can be searched for the containing tag edit config, and when found that the target block can be searched for to name value in content default operation, and the text option create a regular expression to get the content of the XML root
content in the RPC tag and then add additional regular expression to drill down into the content in the order to find the value of the edit config, default operation, and test operation element. Kita akan masukkan elemen-elemennya ns, edit config, div off, dev off, test off. Di sini ada rootnya, root group, edit config, formatnya, default operation, test option. Lalu kita akan add print statement to print the value of default operation and the test option element. Kita akan masukkan perintahnya untuk apa yang ditampilkan nanti. Kita enter. Kita ctrl X, Y, enter. Kita screenshot dulu biar nggak lupa. Oke. Lalu kita akan mencoba menjalankan scriptnya menggunakan perintah Python 3. The default hasilnya yang dihasilkan adalah default operation content mark dan the test option content set. Lalu kita akan part 3 parse JSON in the Python. Kita akan parsing JavaScript object notation JSON in the frequent request of inserting with REST API. The steps are used follow. Yang pertama yaitu authentication user and password combination to retrieve a token that will expire after the set amount of time. Kita akan menggunakan autentikasi menggunakan user dan password dikombinasikan dengan token yang memiliki expirednya yang sudah kita set waktunya. This token uses the for authentication subsequent request. Execute get request to REST API authentic as request to retrieve the state of the resource requesting JSON as the output format. Modify the return JSON as needed. Lalu yang keempat, execute a post or put to the same REST API. Again, authentication as required to change the state of the resource. Again, requesting JSON as the output format and the interpreting is needed to determine whether the operation was successful. In the Python script, the Python JSON library can be used to parse JSON into Python native the structure and the realizing data structure by out as JSON. The Python YAML library can be used to convert the data to YAML. Step pertama, kita akan buat script to parse the JSON datanya. Yang pertama kita akan buka parse JSON py, parse JSON.py, enter. Bentar, nano parse JSON.py. Ini kode sebelumnya, kita hapus saja untuk melakukan percobaan lagi. Pertama kita akan mengimport JSON and YAML library-nya. Lalu kita akan menggunakan Python with statement to open my file JSON and the set is to the variable name JSON file. Then use the JSON load method to load the JSON file into the string set the variable name or JSON. Oke, kita akan menggunakan Python untuk membuka my file JSON dan mengatur variable name-nya yaitu JSON file menggunakan JSON load dan JSON file interesting
variabel yang dihasilkan yaitu or JSON. Or as JSON file, or JSON-nya kita oke. Enter. Lalu kita add print statement or JSON to see no Python directorialnya. Kita simpan filenya. Lalu kita akan mencoba menjalankannya. Nah, dari hasil dijalankan kita akan mendapatkan akses tokennya, lalu expirednya, refresh token, dan refresh token expirednya. Lalu step 3 kita akan menambahkan output parse JSON data in YAML data format. Kita akan menambahkan data JSON ini akan ditampilkan dalam bentuk YAML. Kita masuk ke nano parse JSON PY lagi. Kita tambahkan print untuk menghasilkan data dalam bentuk YAML. Kita coba lagi. Nah, dia yang pertama hasilnya dari bentuk JSON, lalu yang kedua akan menghasilkan dalam bentuk YAML seperti ini. Oke, kita lanjut selanjutnya yaitu masuk ke part 4, parse YAML in the Python. The following program import the JSON and YAML library. Use PyYAML to parse a YAML file, extract and print data value, and output a JSON version to the file. Is use the YAML library saveload method to parse the file stream and the normal Python data reference to extract value from the resulting Python data structure. It then uses the JSON library dumps function to serialize the Python data back out JSON. The YAML example to parse the same YAML file your output in di part 3. Hasilnya hampir sama seperti yang dilakukan di part 3 tadi, seperti ini hasilnya. Lalu kita masuk ke step pertama yaitu kita akan membuat script untuk parse the YAML datanya. Kita akan masuk ke parse YAML.py. Menggunakan nano. Oh iya, screenshotnya. Nano parse YAML. Oke, kita screenshot dulu biar nggak lupa seperti ini. Aduh, sebentar, nge-lag. Oke. Dia nano parse XML. Oh, dia perlu yang di atas ini. Lalu kita parse JSON-nya. Kita screenshot dulu hasilnya. Oke. Lalu kita masuk ke JSON-nya. Kita screenshot. Oke. Exit lagi. Clear dulu. Oke, clear.
Kita akan masuk ke YAML. Ini kita hapus dulu. Oke. Kita sudah membuka parse YAML.py yang kita temukan di lab devnet search parsing directory. Lalu kita akan mengimport JSON dan YAML-nya seperti tadi. Lalu kita akan menggunakan Python with statement open my file YAML and the set in variable YAML file that uses YAML save load method to load the YAML file into the string set to the variable name or YAML. Oke. Lalu kita akan menambahkan print statement to for or YAML to see the now Python directory. Kita akan menambahkan perintah print untuk melihat hasil outputnya. Oke, jangan lupa di screenshot. Oke. Enter. Oke. Kita akan mencoba menjalankannya. Oke, enter. Nah, dia akan menghasilkan token seperti tadi dalam bentuk JSON. Lalu kita akan menambahkan print statement to display the token value how many second until the token expirednya. Lalu parse YAML lagi masuk. Di bawah kita tambahkan enter. Formatnya dalam YAML. Kita simpan, Ctrl+X, Y, enter. Kita jalankan lagi. Nah, sudah ada the access token is, lalu token expirednya. Oke, kita screenshot. Oke, kita lupa screenshot pas di dalamnya. Oke, kita lanjutkan. Lalu kita akan step 3 output the parse YAML data in JSON data format. Kita akan menambahkan untuk menghasilnya dalam bentuk JSON. Lalu kita coba jalankan Python parse YAML-nya. Oke, seperti ini dia hasilnya. Access token, expire, refresh token expirednya akan dalam bentuk JSON. Seperti itu. Kita screenshot juga.
Oke, sudah selesai. Jadi itu saja untuk lab parse different data type with Python. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.